Evet sevgili Fotoğraf Bilgi Merkezi izleyicileri, bugün sizlere aynasız fotoğraf makinelerinin en yeni modellerinden 3 tanesini kısaca tanıtmaya çalışacağız ve karşılaştıracağız. Yanımızda sevgili yazarımız Aydın Yunusoğlu var. Bu 3 modelimizi kısaca ben tanıtmak istiyorum Aydın, izin verirsen. Buyur. Öncelikle birinci modelimiz Nikon'un ilk aynasız fotoğraf makinesi olan Nikon 1 serisinden J1 modeli. Evet, Canon mu önce, Nikon mu önce girecek piyasaya? Bir tartışma vardı. Nikon 1 ile önce girmiş oldu. Bu 10 milyon piksellik bir fotoğraf makinesi, aynasız bir fotoğraf makinesi. Bir diğer modelimiz uzun zamandır aynasız fotoğraf makinesi pazarına yatırım yapan Panasonic'in GX1 modeli. Bildiğin gibi Panasonic aynasız fotoğraf makinelerine uzun zamandır yatırım yapıyor. Ve Micro Four Thirds formatını çıkarttı. Bu da GX1 modeli. Bu sınıftaki ilk modeli bu da. Çünkü daha önce G serisi vardı, GF serisi vardı, GX serisi yeni bir model. Bu da 16 milyon piksellik bir model. Bir diğeri de Sony'nin iddialı modellerinden bir tanesi Sony Nex J3. Sony'nin son dönemlerde fotoğraf segmentine oldukça yatırım yapıyor. Evet, oldukça yatırım yapıyor ve gene bu aynasız fotoğraf makineleri sınıfında da ciddi modelleri var. Bu da daha önceki Nex 3 ve Nex 5 serisinden sonra çıkan Nex C3 modeli. Bu da 16.2 milyon piksellik bir model. Çok kısaca belki diğerlerinden farkı sensörünün biraz daha büyük olması diyebiliriz. Şimdi bu 3 modelle ilgili çeşitli ISO değerlerinde çekimler yaptık. Onları izleyicilerimize sunacağız. Ve bu 3 modelin gövdeleri ve diğer detayları ile ilgili konuşacağız. Evet sevgili Aydın, bu 3 farklı aynasız fotoğraf makinesinin gövde yapıları ve ergonomisi ile ilgili neler söyleyebilirsin? Valla ergonomiye geçmeden önce Nikon 1 serisinin yakışıklılığından bence bahsetmek lazım. Gerçekten hani maksimum, minimum, bir de optimum derler ya. Evet. Her şeyin optimumda tutulduğu bir ürün olmuş bence. Gerçekten şık bir tasarım olmuş. Ne eksik ne fazla. Yani vitrinde görüp dönüp tekrar kendine baktıracak bir ürün olmuş Nikon. Bunun yanında mesela Sony Nex serisi için de bir takım eleştiriler vardı. Mesela objektifin biraz büyük olduğu söylenir. Yani gövde tasarımına göre ve inceliğine göre objektifin biraz gövdede büyük durduğu söylenir. Böyle bir eleştiri var. Gövde değil de gövde objektife takılmış gibi. Evet. Ama ben şunu söyleyebiliyorum burada. Objektifin biraz büyük olması tutuşu biraz daha sağlamlaştırıyor gibi bir hani avantajı da var bu makinenin. Çünkü diğerlerinde olmayan bir avantaj var bu. Yani objektiften sıkı sıkıya tutup ve kolaylıkla zoom halkasını çevirip bir DSLR kullanıyormuş gibi. DSLR kullanıyormuş %100. gibi. Bu Panasonic'in en yeni GX1 modeli biliyorsun. Burada bir farklı olarak ilk defa Power Zoom dediği bir objektif yaptı. 14-42 mm'lik bir objektif ve küçücük gerçekten. Evet. Ve zoom halkasını çevirerek değil de zoom in, zoom out yaparak bir şey yaklaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Bu objektif için ne söyleyebilirsin? Belki video için daha kullanışlı desek yanlış mı? Olabilir tabii, video için belki daha kullanışlı olabilir ama power zoom'ların kronik problemi bence ki yapı itibariyle de böyle olmaya devam edecek her zaman. Bir tepki sıkıntısı var. Yani burada mekanik olarak bir düzene hakimiyetteki tepki süresiyle Power Zoom'un tepkisi mutlaka farklı. Biraz ama farklı. tabii Panasonic'in de bu boyda bir objektif yapmak için Power Zoom'dan başka bir seçeneği de yoktu büyük ihtimalle. Gerçekten çok küçük. Yani buna bir zoom halkası eklemek imkansıza yakın olurdu. Zaten eklense de ergonomik olarak çok zayıf olurdu. En azından kontrolün duruşu iyi. Evet. Hemen baş parmakla veya işaret parmağıyla kullanılabilecek bir yerde. Nasıl kullanacağımı tam şey yapamadım. Onun için şöyle tutup baş parmağımla tam oraya denk getirip kullanmak gibi. O da olabilir veya işaret parmağıyla da. Herkesin belki de değişik bir kullanımı olabilir ama sonuçta alışık olduğumuz yerde değil. Evet. Onun için hani klasik manuel zoom yapar gibi şöyle tuttuğumuz zaman baş parmağımız geliyor power zoom'a. Panasonic'in gövdesinde şunu ben görüyorum. Diğer GF serisine göre biliyorsun aynı vizörsüz GF serisi vardı Panasonic'in. O seriden farklı bir model yaptı. Sanki biraz daha profesyonelleri çekmek ister gibi bu modelde. Yani bir takım kontrollerini üstünde yapması, stereo mikrofon koyması gibi. Canon G12'ye biraz benzemiş değil mi? Evet, yani Canon nasıl profesyonelleri o kompakt makineye çekmek istediyse Panasonic de bu modeliyle sanki biraz daha profesyonelleri çekmek istiyor gibi. Yani Nikon'la arasında çok büyük bir fark var. Hepsi aynasız fotoğraf makineleri ama hitap ettiği kesim çok farklı. Evet, mutlaka hatta şu belki de üçünün de hitap ettiği kesim birbirinden farklı.